Rongmala bisini bising khopjaknai Santram kamini 5 number ward o tini MDC Buddha Debbarma lamarokno jwngjal nugwi nai, hai khe ba kamini lukurok bono sahorwi lamarok visit khai naikha, tai swnamwi rwnai hwnwi bo kok rwbukha aroni kamini lukurok bai malainai. Tamo hwnwi sakha khwnanai di chini koktwmao. Sir, nwng tini bo lamano visit khai phaikha? Tini haino phaijak chini Rongmala bisini 5 number ward, 4 number ward, chini takhuk Poddosongni para. Omo dirghodin nini 100 bosor dhore o lama khaijakya. Omo tini ang phaikha oro. Puila mono chwng brick soling khainai. O lama twi minimum himya phano prai 50-60 poribar tongo. Omo chwng puila tabuk omo khainai. Nini brick soling rwnai tabuk. Oboni bagwi ang tini visit khaina phaijak. Saimano bigoto nini Ram Bam amalo onek bosor laikha chwng. We have seen lots of time, but then still everywhere in the Soilam area I have visited and seen. Omo hai various omo nini roads construction is still pending. Bo jaga o 100, 200 families, even 200 family, 300 family living areas also still pending the road. Bon bagwi nai tini still pending road, bon bagwi tini ang naina phaikha. Tai chwng bwskango omono brick soling khai rwnai.